Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão to'o iha Hanoi, Repúblika Sosialista Vietnam, domingu ne'e, hodi hahú vizita ofisiál durante loron haat. Primeiru-Ministru Xanana no delegasaun governamentál to'o iha Aeroportu Internasionál Noi Bai, Hanoi, ho aviaun Singapore Airlines. Iha ne'ebá sira simu husi Ministru Siénsia no Teknolojia Vietnam, Huang Thanh Datt, ho akompañamentu husi Embaixadór Timor-Leste iha Vietnam, João Pereira. Vizita ne'e realiza tuir konvite husi Governu Vietnam no sei hala'o durante loron haat, husi loron 7 to'o loron 10 fulan Juñu tinan ida-ne'e, ho objetivu atu hametin tan amizade no parseria entre Timor-Leste no Vietnam. Iha loron dahuluk nia xegada, PM Xanana mós halo enkontru ho Embaixadór João Pereira, hodi simu informasaun kona-ba preparasaun no atividade ofisiál sira ne'ebé sei realiza durante vizita ne'e. Akompaña Primeiru-Ministru iha vizita ida-ne'e maka Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, Vise-Primeiru-Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas, Ministra Edukasaun, Dulce de Jesus Soares, Ministru Komérsiu no Indústria, Filipus Nino Pereira, Vise-Ministra Asuntus ASEAN, Milena Maria da Costa Rangel, no mós Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Loro Dias Ximenes, no Xefe Gabinete Primeiru-Ministru, Elizabeth Exposto. Vizita ofisiál ne'e sei fó oportunidade atu haburas kooperasaun bilaterál iha área oioin, no buka dalan foun ba kolaborasaun ne'ebé fó benefísiu ba povu no ba nasaun rua ne'e. Hanoi, Vietnam, Digna Serang, Tatoli.